Yn 2024 a 25, fe wnaethon ni barhau a'n uchelgau sydd ddarparu gofal sy'n ddiogel, yn gynaliadwy ac yn garedig i bobl canolbarth a gorllewin Cymru. Gyda dros 40,000 o staff ymroddedig, rydym yn gofalu am bobl sy'n byw ac yn ymweld â'n cymunedau yn ein hysbytai, canolfannau gofal, gofal sylfaenol, yn y gymuned ac yng nghartrefi pobl, gan ddod â gofal iechyd yn agosach atoch chi. Fe wnaethon ni wynebu heriau uniongyrchol gan leihau amseroedd aros, gwella ein sefyllfa ariannol a gwella gofal bris. Fe wnaethon ni groesawu arloesedd, ehangu ymchwil, gofal digidol a lawnsio rhaglenni creadigol sy'n cefnogi iechyd a lles. Rydym wedi croesawu ffyrdd newydd o weithio i wella'r gofal a ddarparwn. Rydym wedi gwrando drwy ymgynghoriadau cyhoeddus ac ymgysylltu lleol, mae eich llais wedi llunio sut rydym yn darparu gofal iechyd ar draws Sir Gaerfyrddin, Ceredigion a Sir Benfro. Ein pobl yw ein cryfder. O 210 o wirfoddolwyr gweithredol, 162 o brentisiaid sy'n gweithio i dimau arbennig, rydym wedi dathlu rhagoriaeth ac wedi cryfhau lles ar draws ein gweithlu. Mae gofal sylfaenol yn esblygu gan ddarparu gwasanaethau hanfodol yn nes at adref. Rydym yn adeiladu dyfodol mwy gwyrdd, yn lleihau gwastraff, yn cofleidio ynni adnewyddadwy ac yn creu fframweithiau iechyd cynaliadwy. Rydym wedi amlinellu sut rydym yn anelu at gyrraedd targedau cenedlaethol mewn meysydd fel rheoli carbon, adeiladau, trafnidiaeth, caffael, cynllunio ystadau, defnydd tir a chynaliadwyedd cynigol. Wrth i ni edrych ymlaen, byddwn yn parhau i wella mynediad at ofal, cefnogi ein timau a gweithio gyda'n gilydd ar draws Sir Gaerfyrddin, Ceredigion a Sir Benfro. Gyda'n gilydd, rydym wedi wynebu heriau. Gyda'n gilydd, rydym wedi gwneud cynnydd. A gyda'n gilydd, byddwn yn parhau i adeiladu dyfodol iachach i bawb. Diolch i'n staff, gwirfoddolwyr, partneriaid a chymunedau. Diolch o galon.